hi ntlambi ya vunanga bya Xitsonga leyi mi vonaka ka lembe leriwani ra 2021 kumbe ku ya eka nkarhi wa sweswiwani hi hanyaka sweswi n'wina mi ngo mi nga nghena ku na yona a studio hi ku langutisa ririmi or tinghoma ta tinghoma ta yena ya kurisa vunanga bya Xitsonga loyi mi nga tirhaka na yena hi ndlela leyiwani i mani ntoka ni nga va tivi kahle majitanyana lawa ku na mjana lowo a hi ku leli Jose mhani mhani va xisiwini va ze va bebula hina va xisiwa hi papa va ku la ku xavela xitimela na nyamuka na sweswiwani luya ni nga tirha na yena ai vuyeni laha ka tinqambi leti nga kona ta masiku malama leti nga ta ximanguva lawa leyi mi ngo leyi artist ni nga yi teka ni yisa hala studio leyi ya xa Mabevani i mani u vula ka lavatsongo ya ka lavatsongo va ku lava ya mativa a yingisela na twa majana mabirhi mata kahle eva mani lawa ndleve mi ku na Dingani Mativula kusuka mana Oscar Makau music ya vona ya yingiseleka maswitwe ku lava va kandziya mikondo leyi hi lavaka yona swi swa vona a swi na swin'wanyana